How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day. Michelle, hvad skal vi i dag? Vi skal ud og se graffiti. Og stjerneløb. Hvor er vi henne nu? Banegården. Banegården. Vi er i byen i Prag. Og vi har allerede gået 10.000 skridt i dag. Og klokken er 2. First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. Hey vloggen, lige nu der sidder vi og spiller Maja og får en lille fadbamse. Vi sidder og hygger ned i baren på hotellet. Skål venner! And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. Hvad laver vi nu? Vi er færdige med at sidde i barbussen. Vi venter på... og vi har taget bussen hen til et eller andet random sted. Nu venter vi på, at der kommer en eller anden random ting, og tager os hen til et random sted, så vi kan drikke nogle random ting. Og klokken den er 20. Ande? Nej, den er bare Det er så den der bus, vi skal med. Den er kvarter over 8 så. Ja, tak. And every road you take, Det ser ikke sejt ud, det her. Nu er vi på vej hjem. Hej. Vi skulle have været hjemme for en halvanden time siden. from where we began. Jeg er bare smartere end os andre. Oh, I'll tell you Hun er klog derovre. when I see you again. When I see you again. Hvor er vi nu, Sofie? På ølsmagning. Og det er pissegodt, fordi at dem der er så klar. Ja, tak. Experience, fordi vi skal smage den første pilsner og det. For at spise. Nej, jeg skal se. Nu er vi på vej over til vores frihed. Og vi går ind i de her mega hyggelige gader. Hvor det smukt var. First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship. Lige nu der smager vi deres nationalkage. Det er sådan en vaffelting med noget is i. Lækkert! Nu sidder vi og får noget at drikke, mens vi venter på, at vi skal med bussen videre væk fra Prag. Langt væk. Nu har jeg langt væk. Ja, tak. And that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Hej. Ja. Nu sidder vi og spiller Partners.
Og Britta og jeg, vi er ved at tæske alle drengene her. Altså, hvad står der på pladen? Hvem er det, der fører? Ja. Ja, det er i hvert fald ikke jer. Så, Altså 2 og 2. 2 og 2, det er I dag skal vi barbere og rappelle. Følg med. Sygt fedt outfit. Elvi! Woo! Vi kom tilbage, og så vi er drivbåde. Og beskidte, og vi vil bare hjem. Så nu skal vi taxa. Taxa. Tak. Så skal vi op. Helle og zipline. Og jeg skal lige se zipline og væggen her. Hold kæft, hvor bliver det godt, venner. Be drawn in that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. Don't let the light guide your way. Hold every memory as you go. And every road you take will always lead you home. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Oh, fuck, man. When I see you again. Hej venner, nu skal vi i spag. Ja tak! Wow! Mad i dag. Rigtig god mad i dag. Er det god mad i dag, venner? Oliver, du har siddet med mig hele dagen. Første gang. Du har siddet med mig hele dagen. Okay, og til slut vi råber hej, piger. Skål! Skål! Lars Trovi! First you both. Vi skal spise nu. Hun er ret flot her. Hun er træt. Skål. And the vibe is feeling strong, and what's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. Toppen her igen. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. Don't let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go. And every road you take will always lead you home. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began.